Ya eh dilelungu le MK ndingumlandeli ndingumthandi we-MK eMzantsi Afrika, ndingumvoteli, ndingumxhasi we-MK. Ndizayithetha ke into xa ndingayiva kahle, futhi ke babe nomsindo, abanomsindo bonyanya banyanyayo, bathukanisayo, baveza ubuhlanga. Hayi, akinamsebenzi naloo nto. Sithetha inyani, sawuthetha inyani. Yabona, bendingayilindelanga uba i-MK iyawuthi mayingoneliseki zii-results ivele ingayi kwasepalamente, kuthathwe isigqibo ngaphandle kokubuza kubalandeli nabavoteli nabathandi. Livele ichego lizithathele lodwa isigqibo soba epalamente asiyi. Sisale sihlekwa abantu thina, ngoba siyahlekwa, sisale sihlekwa ngabantu. Abantu basihleka ngesenzo esenziwe i-MK, eyoba siphele thina singenamntu epalamente, eyona nto esasiyivotela singayifumani. Kuthathwe nje isigqibo endlini, emzini oyi-1 umzi, uthatha isigqibo esoba awuyi epalamente. Sithi sesivuya sijabule ukuthi KwaZulu-Natal sizawulawula iprovince, i-MK ingasiwa epalamente, ingayi epalamente kwi-legislature KwaZulu-Natal. Kuthathe phofu isigqibo ichego lodwa lithi hayi siye court. Eyari yam, xa siluza i-court, siyi-MK siluze court, bona elahlazo loba ke ngoku nasezawuya epalamente sesiya kuba siluzile, siyohlekwa epalamente, siyoba yintlekisa, siyoba yijoke epalamente. Why singayanga epalamente ku-National Assembly? Khumbula sina 15 close to 60 seats. Umbutho ngako ngangabikho njani epalamente? KwaZulu-Natal bekumela kulawula thina bonke aba bantu abafakwe phaya, abango-MC bengamelanga, even undunankulu bekumele uba uphume kwi-MK. Siyofika thina, sawufika kwi-legislature sekuphethe abanye abantu, thina sesiyi-opposition. Siyayazi uba bazawuxabana vele kuloo unity, kubambisana kwabo. Bazawuxabana vele bafune omnye umbutho uzawufuna. I-ANC ne-IFP zihlezi zawuxabana, bafuna ukubuya bazojoyina i-MK, then i-MK iphathe. But sawube sesiyiphatha sekulate, yabona. Bekumele into yoba sikuqalwa nje i-MK ye yalawula. I-MK ayiyi kwiipati ezifana no-IFP approach uba hayi, IFP izani sisebenzisane, okanye ANC izani sisebenzisane, singu-MK silawule, nina nisinikeze i-support yokuthi sifumane i-majority right. But umnumzana uZuma uthatha isigqibo yedwa uba hayi
iparlamente amalungu we-MK akaye eparlamente. Yonke lemizamo besiyenza akanamsebenzi naye, akabuzi into ebantwini, uzithathela isigqibo yedwa uba asiye eparlamente. Ingangafiki njani ezinhliziyweni into yokukhalela ixesha nevotes namandla okukhankasa mase sizibona singekho eparlamente ngoba uTata uZuma uthe akuyiwe. Izaqinisekiswa zi-South South Africans ezingavoteli i-MK zizayifaka laa nto ethethwa eMzantsi Afrika eyoba i-MK yibhizinesi yefemeli. Izawungenisisa, izawupasiswa ezingqondweni nasezinhliziyweni zabantu. Izawukhonfenywa, izawuapruvwa, izawuba approved into yoba i-MK iyikhampani yakwaZuma if akho nto esiyibuzwayo singabavoti nabaxhasi. Andingomvoti mna nje kwi-MK, ndingumxhasi we-MK. So indenzela iwari uba singabuzwa nganto kuthiwa sibone kungayiwe eparlamente, ongathi singabantwana, ingathi si-useless, ingathi akho yethu, sizi-nonsense nje zabantu ebezichitha nje ixesha. Uyayibona ukuphakama kwe-MK, yabona nokuzixelela laa nto ndandinixelele yona, ndathi akho 2/3 majority ezawutholwa yi-MK. Ndandiyazi, ndandisho, ndandinixelele abazilandela iividiyo zam bayiva uba ndathi akho 2/3 majority ezawutholwa yi-MK. Akho mntu ozawuthola 2/3 majority, but ezawuthola 2/3 majority eMzantsi. Kuzawufuneka wonke umntu azithobe, athethe nomnye, balawule. Yabona? I-MK ke ngoku nanku uZulu Natal imthathile. Ayizithobanga mntwini uba mabajoyinane, ipati ethile bajoyine then balawule. Ise yathi hayi yona ayiyi eparlamente. What is that? Yini ukusiphoxa Mnumzana uZuma? Yini ukusiphoxa? Yini ukusivezela ingathi uyasibhulisha? Yini ukusivezela, ukusifaka ezingqondweni zethu umoya wokuthi uyasibhulisha ngokuba ungawathumeli amalungu eparlamente then ube sowuye court? Singobani thina kwi-MK if isigqibo siphuma ezi numbers, la 3.0 million yabantu, 2.0 noba yi-3.0, andisekho sure, sendayilibala, ingathi 2.0 yabantu abavote ngenxa yothando bengafoswanga kwi-MK. Uthini ngabo? Balinde ukubona i-vibe, balinde ukubona i-facts ezibekwe etafuleni eparlamente, balinde ukubona bemelwe eparlamente, balinde ukubona i-MK yeparlamente. Ayikho i-MK ngenxa yesigqibo esinye sendoda enye. Now that upresident, there is no president ngaphandle kwe-votes. Ayikho ipresident ngaphandle kwe-votes. Yenza njani into yoba isigqibo sisuke emntwini omnye ngaphandle kokubuza kubanye abantu?